Yang pertama, pertanyaan, peue atra makhluk nyang neupeugét lé Tuhan phon? Coba kita tanggapi pertanyaan yang paling bersih. Gleh that bak tanyong nangko. Peue atra makhluk nyang neupeugét phon lé Tuhan? Hah? Jadi sama dengan jih meunyoe ka peugét cit, meunyoe ka peugét cit makhluk nangko, hanjeuet kon. Meunyoe geupeugét na makhluk kon nyang patéh lé ureuëng nangko. Ka na? Peue makhluk nyang phon neupeugét? Neupeugah lé Rasulullah, "Awwalu ma khalaqallahu nuri." Nyang paleng awai neupeugét lé Allah Taala, nur lôn, kheun Nabi. Ini adalah bicara Nabi sendiri. "Awwalu ma khalaqallahu nuri," nyang paleng awai neupeugét lé Tuhan, nur lôn. Meunyoe nan peue muphom? Peue muphom? Nur Muhammad makhluk nangko. Bék tapeugah Nur Muhammad kadim tu nangko. Meunyoe kadim kan peugét nangko, pane mungken peugét kadim nangko. "Awwalu ma khalaqallahu nuri." Nyang paleng awai neupeugét lé Allah Taala, nur lôn nangko. Yang itu belum kita bicara yang mana nur tu. Itu lain bab lah. Ha, bab yang kedua. Kemudian adalah peue atra neupeugét lé Allah Taala. Ha. Nur Muhammad adalah neupeugét lé Allah Taala. Yang paling awai daripada peuneujeuet Allah Taala itulah Nur Muhammad. Tetapi peue bahan? Allah Taala hana neupeugah bahan nangko. Hana neupeugah peue bahan nangko. Beda ngon neupeugét adalah Nabi Allah Adam nyan. Neupeugah lé Allah Taala bahan jih min tinen. Tetapi neupeugét Nur Muhammad, Allah Taala hana neupeugah bahan. Meunyoe meunan, meunyoe hana neupeugah bahan lé Tuhan, itanyoe peue tanyong nangko? Ha, teupeue nangko. Pakri teupeue Nabi Adam neupeugah bak tanoh Tuhan kan peugah nangko. Baik tanyoe hana neupeugah pakri. Min amri Rabbi, nyan urusan lôn, bék ka tanyoe hana neupeugah nangko. Pakon hana peugah lé Tuhan nangko? Pakon hana peugah nangko? Karena adalah Nabiullah Adam neupeugét lé Allah Taala dan juga Nur Muhammad neupeugét lé Allah Taala. Ban dua-duanya itu adalah kon kadim. Tetapi dua-duanya baharu. Cuma perbedaan adalah Nabi Adam adalah abal ajsad dan Nur Muhammad abal arwah, geutuléh nangko. Lam sigoe tuboh tu, Nabi Adam tuha. Lam sigoe roh, Nur Muhammad tuha nangko. Peue atra roh, "Yas'alunaka 'anir ruhi, qulir ruhu min amri Rabbi." Nyan urusan lôn, bék ka tanyong nangko. Meunyoe di Allah Taala hana neupeugah peue atra bahan, itanyoe hanjeuet tapeugah peue atra asai nur nangko. Tapi Nabi Adam adalah abal ajsad, neupeugét peue Adam? Min tinin lazib, daripada tanoh biasa neupeugét Tuhan, atau bahasa geutanyoe daripada tanoh, tanoh kliet nangko. Maka tajeuet peugah peue asai Nabiullah Adam min tin. Peue atra asai manusia min ma'in mahin, tajeuet. Kesimpulan nyang bahwa peue atra bahan Nur Muhammad, wallahu alam. Pakon hana teupeue, hana peugah. Lagée geutanyoe pat Tuhan, hom nangko. Dum nan treb Tuhan, hana teupat, hana teupat. Pakon hana teupat? Zat nyang hana teupat, pane teupat. Meunyoe teupat, bodoh geutanyoe nangko. Beungeut ureuëng kheun, ureuëng hana teupat teutunyok keunan. Ureuëng jak keunan, troh keunan, ka keunong beungeut hana nangko. Jadi begitulah karena Nur Muhammad adalah neupeugét lé Allah Taala hana neupeugah bahan, itanyoe juga hana teupeue peue atra bahan. Meunyoe hana teupeue bahan pakri, wajéb patéh mantong neupeugét, ka abéh. Apabila Nur Muhammad neupeugét lé Tuhan, artinya neupeugét alam laén daripada Nur. Meunyoe Nur Muhammad kon kadim, baharu, neupeugét laén bak Nur Muhammad juga baharu. Meunyoe Nur Muhammad kadim, neupeugét laén bak Nur Muhammad, kadim pula alam sama dengan jih kadim Allah, kadim alam. Ini risiko. Tidak boleh.